Assalamualaikum, Yang Mulia Abi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dalam bah nyoe teuka ulôn tuan keunoe bak Abi selaku ureuëng chik ulôn tuan. Lôn meuneuk teumanyong dua boh hai, Abi. Nyoe, gét, gét. Nyang keuphon that, Abi, nyang peureulée that ulôn tanyong na kheueh bah nibak asai usui ureuëng geutanyoe Aceh, Abi. Dipat nyang seubeutôi jih asai usui ureuëng geutanyoe Aceh, Abi? Nyoe, nyoe. Kemudian? Nyang kemudian, Abi, saboh bah teuk, Abi, meukait deungon bah nanggroe nyang geukheun deungon nanggroe Khurasan nyan, na batas nanggroe nyan, Abi? Meunan ilée Yang Mulia Abi lôn tuan. Bak malam nyoe, trok langkah keunoe sidroe tokoh Kota Tinggi, Gampông Pakuk, jak tanyong bak ulôn asai usui ureuëng Aceh. Kemudian geutanyong nyang keudua, Khurasan, nanggroe Khurasan na batas. Kemudian, jadi lôn jaweueb deungon bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ila yaumil mi'ad. Amma ba'd. Jadi, menyangkut dengan asai usui ureuëng Aceh. Jadi, asai usui ureuëng Aceh nyoe, nyang peutama, ilée tapeugah, ureuëng Aceh meuasai nibak peuet boh kawöm. Kawöm Imum Peuet, kawöm Tôb Batée, kawöm Ja Sandang, dan kawöm Lhèe Reutôb. Peuet boh kawöm nyan kawöm mulia-mulia dalam nanggroe Aceh. Kemudian, ulôn jaweueb meunurot nyang ulôn teupeue. Nyoe nyang mudah taingat. Miseue jih, indatu Teungku Chik Tanoh Abée, nyang nan nyan Fairuz, geubeurangkat daripada nanggroe Irak u nanggroe Aceh. Nyoe meunyoe takalon uroe nyoe nibak aneuk cucoe gobnyan ka bunoe Aceh nibak bansa-bansa Irak atau Persia. Meunurot saboh riwayat, Fairuz nyan keuturonan Abbasiyah nyang daripada kaum Harun Rasyid, suatu khalifah Islam nyang beudiri di nanggroe Baghdad. Keumudian, nyan nyang ié-ié taingat. Miseue Tu Arun nyang na di daerah Tepi Raya. Nyan gobnyan keuturonan Khulafaur Rasyidin nyang keudua, Saidina Umar bin Khattab. Jadi, meunyoe takira uroe nyoe ka peunoh keuturonan ureuëng nyan lam nanggroe nyan. Keumudian, nyan Umar bin Khattab nyan Bansa Quraisy nyang gagah peukasa daripada kalangan sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga Nabi pun pernah berdoa, "Pemenang berjaya Islam Allah dengan Umar, dengan salah saboh Umar, Umar bin Khattab atau Umar bin Hisham." Allah neuteurimong dengan Umar bin Khattab. Keuturonan gobnyan pun ka peunoh nanggroe Aceh, nyang takalon uroe nyoe. Kemudian, na keuturonan atau keuluwarga Imam Syafi'i, lagée Syekh Abdullah Al-Kanaan, Abdullah Lam Keuneuen. Nyan gobnyan geubeurangkat daripada Gaza nibak keuluwarga Imam Syafi'i. Nyoe pun aneuk cucoe gobnyan ka peunoh nyoe di Aceh. Kemudian, na cit nibak keuturonan Salman Farisi nyang beurangkat daripada nanggroe Arab, hijrah keudeh u nanggroe Peureulak. Nyoe pun ka peunoh nibak keuturonan gobnyan lam nanggroe Aceh. Kemudian, na nibak Teungku Chik Awi Geutah. Keuturonan Teungku Chik Awi Geutah juga geubeurangkat dari nanggroe Irak, nyoe pun ka peunoh nanggroe Aceh. Peulom bansa-bansa Said, peulom bansa Turki, lagée raja-raja Lam Kabu, raja-raja Sungai Yu, nyoe keuturonan Muhammad Al-Fatih Turki, meunurot takalon bak Arakan. Nyoe pun ka peunoh di Aceh. Dan nibak keuturonan sultan-sultan nyang na di Aceh, raja-raja nyang na di Aceh. Nyoe na keuturonan Saidina Abu Bakar, lagée raja-raja nyang na daerah Peurakeun Lamno Jaya. Nyan cerita oleh Nabi Muhammad. Adapun sebelum Nabi Muhammad, nyoe ureuëng Aceh juga masa nibak keuturonan Raja Zulkarnain. Karena lôn pernah meurumpok ngon sidroe ureuëng inong nyang keuh kamoe nyak chik peurumoh Teungku Chik di Bireuen. Lôn tanyong pat asai usul droe. Nyak chik jaweueb, kamoe nibak keuturonan Raja Lam Silée. Raja Lam Silée nyan keuturonan Raja Zulkarnain. Nyoe luar biasa. Kemudian, ureuëng Aceh nyoe na cit kerajaan anak raja, asai nibak kerajaan anak raja di bawah laut. Lagée kerajaan Surat di Malaya. Sebenarnya Suriah. Nyang na dalam buku cerita tentang nanggroe-nanggroe Melayu, nyan na ceritakan masalah nanggroe Surat. Padahai kan Surat Surin, Surin na di Aceh. Surat dari Malaya keudroe hana lé. Nyan ban. Jadi, di Aceh nyoe ka meusapat bansa-bansa mulia dalam dunia. Malahan nyang menyangkut deungon Khurasan, Khurasan meunoe. Meunurot geupeugah lé Teungku Afan nyang muda, lôn gurée bak nyan teuntang seujarah. Jadi, Nabi Allah Nuh alaihissalam lheueh geutreun lam kapai nibak Bukét Judi, aneuk geupeurintahkan beurangkat saboh tahun. Lambat. Kemudian, na cucu daripada Sam. Ha, cucu. Nyang keu peureukeuen Khurasan. Khurasan aneuk daripada Ali. Salah. Ali aneuk daripada Sam. Sam aneuk daripada Nuh. Jadi geuhijrah beurangkat u Persia. Beuranak pinak di Persia. Beurangkat, beurangkat aneuk nyan Pakistan, Afghanistan, teumasok India. Keubeutulan pulo-pulo nyang na di antara benua nyang takheun ureueng nyan pulo, nyang takheun ureueng nyan deungon Indonesia, nyang meu'en masa Belanda, nyoe pulo India. Nyang ka jeuet watèe jijajah lé Belanda, geukheun Hindia Belanda. India daratan nyan India Inggris, jijajah lé Inggris. Jadi, Indonesia nyoe jameun geukheun Hindia Belanda. Jadi, pulo-pulo Hindia. Artinya, teumasok cit dalam golongan nanggroe-nanggroe Khurasan. Nyang ban bak istilah masa Nabi Nuh jameun. Ya, nanggroe Khurasan. Nyang meunan. Maka, na sebagian ulama berpendapat Khurasan nyoe Irak, Iran, peureukeuen Pakistan, Afghanistan, India, juga Indonesia uroe nyoe. Dalam Indonesia nyoe teumasok Aceh. Nyoe masalah. Kemudian, nyang meunurot dalam buku cerita-cerita sejarah Melayu, artinya leubeh that awai hijrah keunoe u Aceh. Nyan, nyang ka jeuet, jameun geukheun Jauh, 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 bahasa Jauh. Maka nyang peugét kitab Jauh, ureueng Aceh pun. Kerajaan Pasèng keumarin bahasa Jauh. Nyan, kawan. Kemudian, na ureueng nyoe Islam, ureueng nyoe bangsa Melayu. Melayu nyan bangsa Inggris, ya awai na Malaka nyang ban Malaka. Di Malaka jeuet Malaya, Malaya jeuet Melayu. Nyan. Jameun nanggroe Jauh, Jawi. Nyan. Maka, uroe nyoe memang ka diceritakan asai usul nibak nanggroe Jauh, na kheueh meuasai daripada aneuk cucoe Nabi Nuh. Nyoe masalah. Ya, meuasai nibak aneuk cucoe Nabi Nuh. Nyang meunan. Meuasai, asai. Nyoe hana asai daripada buku Melayu, hana. Oh, hana asai daripada Hindia Belakang. Nah, hana. Nyoe asai daripada Khurasan, aneuk cucoe Nabi Nuh. Nyang keu nyang jeuet lanjut, hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum.